Nai tong joto khapang ni takhok tai bukhok songni bagui haino hai chini kok tv ni saljarani kok lampanda ang tubui pheka nong loge rakes faide kai tini saljarani chini kok lampanda seng faide khana layana o kok lampanda angkha tabung motai besa laimani eba motai ma laimani hayo hakotro tabuk sudo tiprasan sago simno motai hab laimani o kok ron seng salane bagui tini pheka ang nong loge rakes o kok ron tui ngai tini faide ngai pulang sengnai khapang tau tai bukhok song je tabuk Tripura hasteni Tripura salu korong sago je motai habui tongo o motai sabo o motai boroni phai o motai bufurni siming Tripura sago habnani sengkha obo hai kogrong no jeng saimlainai eba o kogrong no jeng muitu khlainai thangnai kisa bisi rogo je khowai amsayo rungman kharo khinai rungno khurumlaimani bufang ni tanjak bufang ni tanjak je rungkhung o je wak arasan mani rungkhung hai obo ongkha agiwo je o teuti rogo boi abo malai rung hai ke wakhak bufang kotor ni wakhak swnam boi obo je rung malu mani rok o rung obono manui bosor bisi ni simino o rung no manui kwbangma aro motai manai rok ni rok thangui khulumbu kha rung naina rok ni thangka tamrok kwbangma dupkati rok soklaimani jeng mangpili bo nukha tai tibiti saka sang okok tumarok no ngai jeng ofron simino nukha tai oboni sikang kwbangma no ongkha je ama sangotrama motai mano hnai phiaba ang hindu ang ama sangotrano ang palayo tai bono no suriwo tai bono ano phol boriwi tongo je kunu samung homoni bisingtei ngai to phano je lukurok je motai mankha hnai je social media ni bisingti rok porchar ngai tamani obo hongkai tatal obo ang gosiwinai maya tai lukurabo gosiwinai maya baksa nanai ngai to nanai gosiwoi baksa nai ngai to naya gosiwoi abo gosimung ongoi manya bahaikai hingke borok kuno borok munisyo kathar kusum abo haino tongo kathar sabo kusu sabo obo lukorono jai kai sai nai khangke janai tabuk je motai mano mani borchok motai hnai tongo nini yango sangotrama hnai tongo tai ama hnai tongo mahadev hnai tongo nini yango jisu Kristan dharmani hingkebo yang phola kathar hnai tongo kwbangma abo haike tabo besakini khai chalaimani nukjak sibo jemon osamotai phaika hangke je osani mungri je chada khangui lama rogo gari bathari je rang chanda khangma ma hai tei kami rogo thangui chanda khangma hai obo haikino tabuk je motai mano hnai rokbo obo haikino bino thang khulumbui kha hangkai bo oro yakung bokjak hangke bini mandobo bok hangke orang no bo marugo abo business ngi thango yang osamotai phaikangke okal ni osarok ni tongo obo hongkai je kaisa tongo basanti puja hnai go basanti puja rok hnai je obo hai rok khai je kami thangui chanda khangi rongo je khailayo je oboni tamo lap tongkha obo lap hongkai ekmatro chini agi raja kailangmani motai rok hinai simingse obo mani jago phiaba tabuk hingkai je ama manai tongnai je khoroksa sangotrama man tongnai bo abo haikeno ya pharago tirsu suplawi rogo tai obo haikeno je sori kelai rogo obo haike tai bini sate kwbangma obo hai rok motai manmani rok koktuma chini ya pharo tongo tai chini mokolo nukjak tongo obo hai rok aboni bisingtino je tabu borchung motai hini bo tongo yang khowai amse rogo khowai amse borchung motai hini bo tongo o borchung motai rogo tabu kwbangma burung thanglayo lukurok o lukurok hammani hamya busu jote oro rogo bithi thangnai khe hangke lukurok busu jote hamya oborok nile kuno tasu jotei social media ni bisingti nugya khojiteo thanglaima siming koktuma kentuba thangui aroni sak hamfaimani obo hai koktuma rokle kaya ngai asungno motai ngi tongha hangke asungno ongko ngi tongha hangke lukurok naina mungjago nini yakno 10 taka phonok di 4 taka phonok di 3 taka phonok di obo hairok musungjago baksa hingke tabuk obo haino kaisa te nukjak sabka yang Bisramganjo amsayo 12 bosorni cherai bini mungkai Isaac danghamung aisogya datamo bini mungkai bo hingkai tabuk je Don Bosco English medium bo rungsrungui tongo hini koktuma phiaba bini boyas hingkai 12 bosor phiaba tabuk ri ksak kanui bokhorok ri thoboi
yang bothi rok tei hai musatrungi tongkha Mahadev ne hingke bini sago 30 ta mutai tongo 30 ta mutai ni bisingo mutai ni mungsi mansugya khubo hingke mutai singke tango bo mutai ni mungmaya tongnai abo kaisa singmung tongoi tongnai hingke kai lukurok ni je nasingmung je lukurok ni wansungmung tabu abo mutai da nakiba business da jengkha hino business jodi abo kubui ing tongkhai kubui kendo tatal hingke tatal buskang salo manjari thangnai abo hai kogrok abai mung ui tongmani hingkai te kaisa tongo yango simna digio kaisa tongo je sangotrama khoroktam buma busa manmani aro hingke buma busa sagoda mutai asake hapkhuna asakde mutai hapkhuna abo osambab tai kok koimung ang buni jibo saiman ble tabu mutai kok sai tongo hingke amo kok tama khai tongba tamo khai tongba abo hairo kok tongo kok no kok ki khemano hingke chung tabu romde ang sai tong ble ang mutai no ble ang mutai ang sangotrama ang borot kinama ang lokhi ang saraswati ble haike kok saimano hingke chung ang tabu deborma je kok sai tongo ang deborma kok sai tongo deborma bisingbo sur alga tongo khabang daw tai boksong baksa beri deborma phano beri tongo hingke daspa tongo obahairo hingke tabu romde Kamalpur digi o thangka hangeno chini kok borok kok ni bisingo phano kok phelayo ayengo hingke rangno hingke lang hino rino hingke li hino lamano hingke rama hino tai abo kai gobangma tongo hingke lokodi himano lokodi hinai rok tongo obo haingkai abo janjani basani language thinabono hingkai abo rok hingkai deborma phano borok beri ni bagai boroni language hingkai abo hai mane phelai thangota kisa language kisa change sungo hingkai chini yang je tabuk je khwai side ni hingkai chung je side tongo obo hingkai mane kok borok obo bo kok borok no hingkai borok bosi ni no koi jago chung borok ni koi jago hingkai je tabu je simnani je mutai manai je sinani je mutai manai buma busa je borok khoroktam nu khungchau khoroktam manai rok hingke borok ni hingkai tabuk tamin sasinai je bosaka mutai kok sapru hingke kok koi thango mane basa jodangai thango ta Tripura basa phano sinai Riyang basa phano sinai eba Jomoitan basa phano sinai hingke bo kok saitamon ke Deborma basa kok saitamani no gelasa hingkai Deborma bising phano Deborma bo hingke Tripura basa ngai thangka ang saitong blei ang tong blei ano mutai agi ha ani amani sago hagurao tabule an sago je hapka abo hairo mane language no change tlang pai thanga abo asaboi to mutai ngi thangna kokya hingke na lukurok no umsuke mane buka lukurok no usukai sia abo hai khlai business khai chana neta naidi jodi soi nung mutai ngi tongman kha hangke mutai jodi no nung mutai soi hinga gai nini sago soi no mutai hapayo hinga gai mutai gian ei tong hangkai mutai asano nono obudan khai tongo hungkai mutai asano ni sago asana khai tongo hungkai nang phunoi mana nangnai nini yak 10 ta khlai ama hangke to yak 10 ta je kuno mutai bini yak 10 ta nangnai nang 10 ta khlai ma phunongnai tai nang je bui khaimi manino nang khaima ma phunongnai hingke obisingo belgi bo ongi mano baksan thani belgi gobangma srungmung obo hairok tongo hingke obo hairo jahate ingatei hingke tabukte kaisa kok main important kok no sung salainai khapang ta hotai buhuksong je Tripura sarok usukke mane buni tolao klai tongo Tripura sarok asukke buni tolao klogoi tongo 70 72 bosor ungi thangka buni tolao no buni bosongni borok boino jeng kusub jagoi tongmani totobak haike kusungoi sraboi ma tongmani hingke o totobak haike sraboi ma tongmani no abono sakaknani tote tong obo sumung tabu oje mutai manung thani norok asungno khoroksa hingke bo Mahadev khoroksa hingke bo Krishna khoroksa hingke bo Lokhi khoroksa hingke bo Saraswati khoroksa hingke bo Borkinama te khoroksa hingke bo Ma Tripura Sundari ama abo haike kemangma mutai si ngi tongkha hingke Tripura sarni hamkrai tamgi ingya abo sumung Tripura sarni hamkrai tamgi ingya Tripura sarok saya naya kari baksa nogo
manikni paina musmono paina musung haikai rogo osa motai phaikai pun koto koto tanlayo soni phaikai soni pujano manjakhani rogo ba soni no pun koto koto tanlayo lokhi puja phaikai bo lokhi o bus burung burung khai layo tai nini yango saraswati phaikai bo aro pharuk ta khumra thalayo kobangma chini borok kata siri khalai motai khai tongo hingke oboni phol tamo hingke naidi buini dofani borok ni kono wasa sasnai wanjui dofani borok hingke ka wansa dofani borok hingke kai borok hingke bata selep sari bongo khumbar barsa ri buibo ongo tai eba aro nini o nokol dana kol sari buibo ongo boni kas kene motai piaba chini hingke kai burung sabaya hingke tamunai sumbui sogoi thango khana pongai khangke obo tuyo kosori rohoro obo haino ngui tomani khapang tawotai bo jong kai chini boroni je tabo motai manai tongo hani je jeng saiman tongmani o motai hingka kai tabuk tamungai atinga nangkha tabuk tamungai je motai mani tongnai ro tamung tipra sani je kelegi tomono tamungoi sosawi maya tamung sisari maya tamung onokti khai maya ang o motai manai ro obo tatal si hinai ta wan sujak tongo lukorok bai o je motai manai ro abo tatal si obo motai ya hingka motai jodi no mani tongkha hingkai o motai যদি না অবহাইনো ছয় মতাই নgi tongkhai borot kinama saraswati lokhi ama yeba yango mahadev yang kishno obohaino যদি no hayung hakotro tiparasar asake motai man tong hangkai tiparasar ni hamkrai te bufurungnai oborongno saide mano piaba salsa sekang ang nukha ang logi bo mathangka obahai kaisa telemura amsayo kaisa taminani bini mung Shanti Lokhi Devi hini kaisa tongo uni dofa uni jati nang mothana hinai je abai mung khai tongmani kwbangma jaga bo NGO haikhlai bo thangai ri rok bagai kha tai dungbur hai jaga rogo bo bokhoro rogo teilu jakha o mangphli rok sin thani tak bo tongkho tai oboni bisingtei ofuru je sangutrama je Lokhi hinai Shanti Lokhi hinai je bono afru asakke khulum kobok lai khelukuro phiaba abo kubuida ereng abo lukurong sisinai aboni yagulo tai tongo je aboni yagulo je te kaisa tongo je tabuk je Shanti Lokhi Devi je bo motai khai tomon bisingtino bo afru je kaisa Shivratri o tongo obahai dino bo misip mothna tanmani piaba o misip mothna Lokhi rok ta tan obo kaisa sumung obo hairono rutugone bisingo hongkai Lokhi rok kuno boli saya obo hai hini rogo khanamani koktomasi sawitongo khapang ta hotai bohsong ge asungno tiparasani sago asuke mutai habitong hangke o tiparasani hamsanani sasanani obo bufuru ungno obo rongno ke tamu saimiya o mutai manai ro yang khali rang phaika hangke mondir sala mutai mani phaika hangke mondir salayo ano mondir kaisa tangiri di ano nok kaisa tangiri di hingke oro mondir tanga thangkai bono nok bukhung tanga nangkai oro kha bini sak bai thangkai hamsawi thango tai lukorok thangka hangkai bithi dibo hini rogo rinai tai yango nini bus bong nango hini bog rinai ofuru hangkai je bini hamsawi thango piaba sasing hamsamo baile ingyo yang dofani hodani je hamya saya tamani hamsaya tamani bonobo hamsan nangnai sari kha hang khetogo jodi mayo sari kha hangkai o mai bokong kongsaw siming sar klanya nangya joto jagano sarani nangnai obo haingese o khetori mai joto jagano hamui thango obo haini samani koksi khapang ta hotai bohusong go obon bagino je yango simna ayango je buma bosa motai mana rongabo borok khabo sai tongkha tag motai kok sai tongo tabu kok koyo tabu ang motai ta ang motai kok sai tongo tabu ane kok koy kha hangke bo motai hini kok sai tong ka tam hin kok saka bo apro ke saka je ang bilei ang tabu ani sago habja ang bilei hairokhe bo je sai tongo kok koiri khai bo abro ke sai tongo gai joto basano na obo hake to baksa buini language no naikhangai srengui mano hingke ang ni je sakbai thangbo ri yang basa mano jomatia basa mano ngai Tripura basa mano chakma basa mano ang ni jibo to man bilei hingke ang ni jibo to chakma basa sai tongo gai chakma mutai thangmano obo haita hingke tabu bo hingkai bini sago sangotrama mutai habja tai bo tabu hingkai o umum mutai hingkai Tripura মানে ত্রিপুরা ভাষা সামগ্র ত্রিপুরা মতাই ন হংকে মতাই তো অনেক পদরে পদ ভাষা মানো হংকে তো হিন্দি রক সঙ্গি নাই মানো বাংলা সাই নাই মানো গোবাং সাই মানো যদি ল্যাঙ্গুয়েজ মাই হংকে বমতাইয়া अब हाइक मेनखे कगाबसि हंगे जदि लैंग्वेज न ब सठिक ब साइमी हंगे बमताइया हंगे ओ मताइ हिंजाक तंगनाइ र अब
tamon bagai obo haike englai tong obono se sungo khapang ta hotai bohok song ka tabun nujak sijak lukurok obo motaiya obo business si bondon suna rang keringi se boroni obo motai hini tabo buma bosa borok ongkhlai elhai obo haike borok lukurong ni boskango phunugui tong hini sao geyang oja Isaac Deborma dangamo aya Deborma dangamo jitebo Isaac Deborma hini matongo hingkai bo hingkai je Mahadev mano Kali mano Lokhi mano Saraswati mano bini thane 30 ta mutai tongo hingkai 30 ta mutai ni bisingsi bo 30 ta mutai ni mung manya hingkai bo mutai si hingkai bo thangai mutai ni mung manya tar kata bo rokoi phunugo lukoro bisa thangyang na hinai tar kata bo rokoi phunugo je khili ta khili je khili kopla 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 ke kaise bo mane kato boi to nuchu kisnamjak aboni hingkai o jago bo roko hingkai norok je Haidi Isaac Debormani takho Isaac Debormani je mangpili rono sing haidi kisanani lang khapang ta hotai bo song nor bono khangke sinai hangke nai nai di bini je o mosamu no phari chengke clean nani lena ko nai nai di noro o mangpili no Nah, di butuh musai tong habo, nukuna, nol bu musai tong moni. Oma haji beslai flat je mokor sok ba ya ko bot hite ye ri kos hite ye bokor pakere khuboi je oba ke musai tong moni nai di. Nong imah naro jebin matamu enggak faidi kapan tahu teh bosong jebin musamorono seng nugui manka tai narong no paitha ko abo phunu kelangnai seng o mangpli no enggak tabuk obo haike je ngi tongmani obo no lukuro ko budai ni wansoka ereng nai wansoka obole seng sia seng je phunu tai phunuka seng je satai saka tabuk obo haike no hayong hagotro je Tripura hasteo Tripura sara mutai manu hen tongmani piabo mutai manu henile burung mutai manai tongkha yang Tripura sana hamgrale musapano ngiam enggak jodi no mutai man khangkai o mutai ni bisinti hamkore khaidi hamkore bahai kingnani bahai ke tini Tripura sara boini tolani bahai ke seng ko kai manani cin Tripura je sanmung santai manthai ma sanai tongmani abu bahai ke manani obo hairono si naidi taburom di Gerata Tripura Land santani bo phani rohdi o mutai ro yango Tripura Land santani bo phani rohdi o mutai ro gem mutai le burung manai tongo gem mungkha jaga phane samgui nangya janjani or thanglai ke hangkai business khainani rang salainani obo hasimingsi business obo da mutai obo kunu dino mutai ngai manya ang hindo phano ko sinai maya obo mutai hinai obo mutai ya obo just sakbai thang business khaimani kokse khapang ta hotai buksong obo mutai hinai manya mutai rok omo haike tongya mutai rok omo haike chaya sadron borok je neremis waisa sao ang tini neremis phaisa ka ang tin da mutai thanaba ang tini neremis phaisa mai jang mutai thanai obo mutai hini ko sijak maya mutai rok obo haike choliya thangnayo kisa sengnuka je chibuk nai chibuk khai thangnai chibuk kosa borok kosa hini rogo mereng khenenge totrawo rong siliton maro abo ki mutai obo mutai ngai maya je tabuk simna amchayo je buma bosa je borok Lokhi Saraswati Songotra ma hini borok je mutai man temani obo ki mutai obo mutai ngai maya yango Isaac Deborma je khileo kapi ki tongkha hangke bo mutai ngai thangnai bo mutai ngai maya pheba Isaac Deborma ni je phikungo je sago tamo manai tong obo naine nangnai sekangbare chekhaye bini ri chungta bisingo tamo tong bo bahike khili rokoi tongman khileo rokoma phunugya pheba khileo aso toma simji phunugo khi koroko tamo tong khamplai phano thepaitan phuru plastic phano krak ditan phuru lohar phano khi korok fitting haitan phuru abo lukurok cek dakhai ne kya omuno lukurok cek khaina de e porebo jungbai phuning tei phun kok sahade bini khi korok mani man khagai eba chini kok tibini kok dugo kurang hore jenaya WhatsApp ti rohadi o bini mangphirong no hingkai obo hairok no si jeng naina nangnai koboi mutai hingkake koboi mutai bono jeng je mansak jeng bono subanai jodi bom mutai hangke jeng bono suba surimaya obo haikai hayung hakotro obo haikai amchayo thoki chanani suli chanani obo hai tangtho obo hai hangkai majra sa laso manjaknai keba jeng kokcharo jodio Isaac Deborma mutai soino hangkai simnani obuma bosa mutai dong hangke jeng bono je mansak
जों खक्सा खंनि जे सागनि तंमानि जों बन सुबानाय मन्दिर तांनानि बागै सय बो मताय ओंखाय दफानि बागैनो बो मताय ओंगै फायका हांके जों बनो याफानाय खाबन तावताय बहुसं जों रेडिनो तंगो जों कक्टमा थुनाय रगबो जों जत जे माननाय जे मानसाक माने जानजानि जे चुक्तै जों सुबानाय 100 पाउन्ड 200 पाउन्ड 5000 पाउन्ड 6000 पाउन्ड मन्दिर तांनानि बागै जों अबाहायके चांदा खाङै पनो जों सुबानाय जे बुमा बुसा जे मताय माननाय एबा यांगो आइजक देब्रमन जे मताय आइजक देब्रमन जे मताय मान तमने जों बनो सुबानानि बागै राजि तंगो परसु तंगो जों बनो हामजारि रहनाय जदि बो मताय खांखाय जदि न बो मताय दफानि बागै न सामुका हाम तांगनि हिनि बो दफानो यक सामारि मान खांके जों बिनि बागै साया कारिफानो जों बनो सुबानाय खाबन तावताय बहुसं अबसायनो दिननि साजाजरनि कगलाम पान्दा जों तुइ फेमनि मतायनि कगनो गागाय जे तेकाइसा ककसार कांनाय आइजक देब्रमा जे रि बुरुं बुरुं जुम तमनि जे बो खिलिवा तमनि काटावा तमनि तार काटावा अबहायरनो बिनि सागताम तंग अमनो सकां चेक खायने नांनाय खाबन तावताय बहुसं बो खिलि काननि सकां बो खिलि रकनान सकां ओ खिलिव ताम तंग ताम करे एबा बिनि सागुव बिसिंग रिदा तंग करे जदि न बो मताय हिंगाय बो अरवो सुदु गामसासिम कांसा कानै बिनि बसागो जतन चेक खाय बो अरन तंगमाना नागाना अबहाय खाबन तावताय बहुसं अबन ककसारिनो तिनि सालजरनि कगलाम पान्दा मतायनि तैयै अरन कक खलपसिवनो ताय अरन जत नायतनाय नबागबो अरन थाक्सिनाय गाय बरंनि ओ जे आइजक देबरमानि जे कक सामु जे ताय बरंनि ओ जे मताय मानमु आइजक देबरमानि मांफ्लिनाय नेदि नायमन यागुलो नर कमेन्ट सादि खाबन तावताय बहुसं बो मतायदे मताया गां जे कक सामानि कुबुइदा ताता अबन नायदि खाबन तावताय बहुसं गाय तिनि सालजरनि कगलाम पान्दा अरन मथाक्सिनाय जतना हामबाय जतना खुलुमका मताय रक मानथक माने मांखा लुकुरक तो गोबां मान फाइमन नुगै दख ताइ जों अरक साकबाय खां न फटो तिसानानै फाइमन नों जे सुकिनि तार कान्ताव जे आसुकमानि प्रवेश खाइमनि जागा अम बाहायके ओंखारक किसा गथना सायखना गरि अब उनको तो तब अब तो माने किरी पता उंगे तो रंग आसु मान बले उनके मामनी इनके पुला मामनी इनके मोहते मांखा बा मोहते मामन परे बो फातंग होने जाय बो सा फाके को फाके कबंगा मताय फेके मताय फेमनि परे गांके ता कबंगा दिन लेंग ना मातिरपुरी सुंदरी मा फाके मातिरपुरी सुंदरी मा फाइमनि परे के मा साका अब माहे खातनो नों ताग्रिना दि नों तांगे बर विशेष खलाया आं मान रबो आनु बर विशेष खलाया आं कबंगा फल फुरुं मान परे सुनो बाक्से विशेष खलाया ने आंनि को ओ खाताग्रिना रखै फुरुंका रखै फुरुं मान परे का ताबु तो सेमिया विशेष ओं या ए हाइतां का मताय इंको तो ताबु 30 तानि ऊपर मताय काइसे या नि र मताय बांगो फायो लागदर मताय खेले बांगो ता मताय काइसे याता तब पर्यंत कयटा रक दं ना मताय 30 तानि ऊपर अब तो संग बनि में आबले कासे मताय बला 30 तानि ऊपर 30 तानि तम कन्यामु सं लुकुरक न नि जे आर सानो फाइननि बागै कन्यानि तो बुसुंनि दंगो मातिप्रि सुन्दरी साउता मन्दिर तो ताबो आं मन्दिर ति साखादो ति सामाले ति सापनो ताबो चिकननि बागै मातिप्रि सुरके मन्दिर कतर सान्तंता आपनो मन्दिर किसा कतर खलायना बागै नै साजो नाङै तखता नंगा के मतायबो गोबां मान बागै आं किसा मन्दिरनि साजो नाङै तखता सरकान थानि बांनायो अम बेलेग वान म सिनजा सरकान तो बाहायके नों तङै मा का ब्रक अब तो मतायरनि कृपाता बो मासानो आशीर्वाद दै तङके सरकान त रकमान करे बोतल कसंग फानो रकै मानो
মানে আশীর্বাদ আসবে করে দেবা চিনি দেহের কোনো শক্তি করে মানি শক্তি সাবো মানি শক্তি চিন দেহের তাম শক্তি দं চিন দেহের কোন করে जों बेबां मानि थानि सियाफा फेलि सानकसो जों मानाय हेदबा